Akademisi sepisanan Dekan Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Pendidikan Ganesha Undiksha Singaraja nguratiang indik pamargin sistem zonasi sane patut kaulengang ring pemerataan akses tur kualitas pendidikan sawilang sekolah. Akademisi Profesor I Wayan Widiana maosang, kebijakan zonasi sujatinnyane nenten wantah ngunggahang antuk pembagian siswa anutin wilayah. Sakewanten, zonasi matetujon ngwentenin pemerataan pendidikan, inggian saking sarana prasarana, kualitas guru, utawi sistem pembelajaran sawilang sekolah. Nanging rauh mangkin, kahanannyane nenten mamargi imbang, fasilitas miwah kualitas tenaga pendidik sane nenten imbang, ngawinang kantun wenten kramane, kantun milih sekolah unggulan. Antuk punika, samian sekolah yening sampun madue kualitas sane pateh, majanten nenten malih wenten sane kabaos sekolah favorit. Memiliki infrastruktur yang sama antara satu sekolah dengan sekolah lain, memiliki kualitas guru yang sama, dan harusnya juga sistem pendidikannya sama. Nah, untuk sistem pendidikan kan memang sudah kita tahu bahwa berlaku di Indonesia dan sama. Tetapi sarana prasarana masih terjadi ketimpangan. Kualitas guru masih terjadi ketimpangan. Sehingga masih ada pemikiran dari sebagian masyarakat. Lianan punika, manut dane, pelatihan guru sane sayan nincap pinaka pamargi becik, nanging mawatesnyane sarana miwah prasarana ring sawatara sekolah sane ngawinang asil pelatihan inucap durung sida katelebang pinih becik. Sekolah sane madue fasilitas sane jangkep, prasida nelebang sistem pembelajaran becik. Samaliha, sekolah sane mawates antuk kawentenan ruang kelas miwah fasilitas pendukung kantun ngarepin pikobet. Kahanan puniki sayan ngaonang kesenjangan pendidikan. Yadiastun tenaga pendidik sampun madue kawagedan sane kaptiang. Yasri Yuli, Bali TV.